Petit Ba. Ah, no wayi? Vraiment, paykun, mi weltanaaki ma. Mi weltanaaki ma fii honɗun? Ɓeyngu an ara ɗoo. Taa ko mi déplace kadi ka an to, mi ara haa gaa kadi, mi noddii ma téléphone. Min ni ma yaa aru. Anndi taale, quel qu'en soit PDX, an e o, ko onon woni siɓɓe ɓen. Ko on cousin. Etele, si siɗɗo ma arii ɗoo, ko yaa ƴettu fii Alla hootane, parce que mi waawataa nde mi ƴetta e ɓeyngu an, mi adda mo kadi haa kadi ka ma. Ew ka lideel min yo mi rewru ɗoo. Mi hiwro ma, bete ɓaya jaɓaali yawde hiwroyoɗaa e honno singa ma. Mi yo mi ar mi tawi, yo mi ar mi haalna ma. En ɗoo moƴƴa. Mi salaaki, anndi ko siɗɗo am, mi salaaki ko golle ɗen quoi. Min kadi sago am mi yayno mi hiwro mo. A faami ka accude yara seytinaali fii Alla. Jooni ɓay tango no fanɗi, jonnalan numéro makko on, hara min, mi nodday mo min yewta quoi, mi ndaara ko woni to mi yahata ton. Problème alaa, mi faami ɗum ɗon on fof. Mais bete noddalan ina grand, e golle ɗen no tiiɗi fen ɗo nin ni, mi waawataa yahude ton on. Yeto singa mo ɗum aɗa, ko ɗum mo monanii lan ton moƴƴano. Mon ni waray, wo an a maaki yawɗa hiwroyɗa mo, o fof kawtal ngal ɗo fof hiwrike mo. E, siɗɗo yaagal wanaani dey. Mo mari goonga, mo mari goonga. Kono an kadi, ɗa anndi quoi, ko golleeji, ɗa anndi Europe ɗo no wonira, kanko neeɓaali ko o naati mo anndi. O anndaa taw fof no woniri ka. Ok, a problème alaa. Ɓay non jooni kanko tun ka suudu anndi fen ɗo ko kesun himo ari. O anndaa hay fuu, sabu mi jonna ma, mi waɗa ton numéro o, nodda mo ko a tinna ɗum ana. Parce que min mi hewtay tun kadi, mi yaha golle. Ko an woni ɗo, ko an yaha. Jonna mo numéro, mi nodday mo. Jooni, jooni mi noddata mo ko si Alla jaɓi. Nodday mo jooni. Ok, jaɓu ɗon. Ko numéro on non. Ok. Jooni miɗo yahude quoi. Har miɗo arno ɗo suudu ko mi yaha mi accira mo ko defirta ɗon, ko ɗan ɗum ka ko kikiiɗe ɗo mi gollirta. A faami? Ɗo ya hewtode ara mi noddi mo, inchallah. D'accord, jooni problème alaa. Jooni janngo ara a yahay ñallon, sa alaa gollude. Si Allah jaɓi, janngo mi gollata, mi nodday mo. Ah, merci non. Ok, oui, merci beaucoup. Habbo mi nodda Aïssa, mi hiwro mo nan. Allô? Allô, oui, ko no wayi? Aɗa wonno wa no marsude? Awa. Fof no e jam, alhamdulillah, mi accuɓe fof maɓɓe ɓe e jam. Cousin, ibi arɗa, ibi mi ari ɗo non han jooni. Heɓi ni une semaine, ibi mi ari ɗo, hay argol ndaran mi. Wonon ko amin mari siɗɗo takko an ɗo. Ye? Mi faami, ari fof no e jam. Ɗa anndi ko golleeji ɗin ko on tigi waawaali hettaade. Ok, problème alaa. Anndi ko honɗum no mi noddirma? Mi faalama haalande. Ɓay Allah waɗi hannde kadi a naati, moodi ma Allah waɗi o addiima a naati. Ɗo hannde kadi an e makko eɗon fota. A faami ka? Mi faalama haalande ko adi ɗo rewɓe ɓen ɓe aray ɗo, ɓe anndaa honɗum woni droit, ɓe anndaa droit maɓɓe on. Ɗo Europe ɗo, debbo e gorko no fota. Fayda ni tan debbo no ɓuri ɗo gorko. A faami ka, debbo no ɓuri ɗo gorko, mi haalnama. A faami? Ko na hannde kadi fus o waawanaama. Ko waawi o addiima fus, o waataama nattude fus o waawanaama hannde kadi. A faami ka? Ok. Ɗo ko honɗum wonɗaa waɗde? Immo kisan hara ɗum a naaki. Nafa assistant. Ko ɓeynta kon assistant ko. Hii, ko honɗum woni assistant? Hii, walloowo lan, ok. Kon assistant ko walloowo, walloo ma, a faami? Ɗon si o moodi ma haali tun, a haalnay mo ni. Est-ce que eɗa faamude? An kadi fii no heɓa no ɗumannorɗaa. Ɗe hanno mi ɗawete, mi ɗaynataa ma ka. Miɗo anndi ɗum, cousin, miɗo anndi a ɗalay lan, a ɗaynataa lan, miɗo anndi ɗum ɗon. Miɗo anndi ɗum koyne ŋoŋoya. Miɗo faamude, miɗo faamude moƴƴa. E lenndi waɗa ɗum no ɗaɓɓa assistant. Hara si moodi ma haali, a haalay. A faami ka, ɗaɓɓa golle. Oɗo walta heɓa kala ko faala, oɗo wallete. Si moodi ma ari sonkangol ma, a haalnay o ɗon quoi. Ko kanko mari droit, o haalanay moodi ma. A faami? Ɗo Europe déjà ɗum ɓuri worɓe ɗuma. Ok. Hi jooni mi nodditete. A yahaali? Hakke, hakke. Ah bon? Mi sikkude a yehiino. Non, naa taw ton wonɗen. Jaa ko mi jonnir ma numéro ɓeyngu an ko a okkindir mi. Non, mi nanii fof ko wowluɗaa ko. Mais la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mais ka dugula honno? Ibrahima, mi alaali ko boni, mi waaji. Ah, non, non. Si ko nii waajortoɗaa ɓeyngu an, wota noddutu mo aduna. Min miɗo sikkude ko on siɓɓe. Min miɗo sikkude, non. Mo tawi hiɗa haɓɓi, hiɗa barrière no haɓɓiɗaa, yo firtu barrière ndon o acca ma ɗon. E paka duttu dugula on. Na mbiɗa jaka yimɓe ɓen no wowla ɗo. Sa jombi ɓeyngu ma addi mo ɗo, anndataa jikku makko on, seediron nii namani. Yaa ko onon woni yimɓe bilmu waddatu e naafiqiiɓe, no lumbina wuyɓe ɗo ta tefooɓe luttita wujja. E yo ko nii conseillirta miñan ma. Non, mi anndaano ɗum on mettete ɗo, parce que minen ko goonga kan. Ii, ko goonga on wowlanɗaa mo, mais goonga ɗin fof wowletaake. Na meɗe si debbo addaama ɗo, ɓe na kanko moodi makko ɓe wondata. Yaa ko onon woni waɗde naafigiyaagal ukkindira yimɓe ɓen e honno e ɓeynguuli muɗum ɗo. E paka duttu dugula on. Gera ko bonnuɗaa kon ɗo jooni, gera watta kadi nani. Mi haalna ma ɗum. Kono yo duttu dugulayaagal ni. Yaka si mi annono mi artano mi hollata ma. Non, vraiment, non, tu m'as déçu. Andi kono watta. Addi téléphone ma o. Yonnan téléphone ma o. Wadde ko téléphone an on. So fintina kay ɗum. Numéro ɓeyngu an on mi ittimo ka téléphone ma. Haɗa nodditaali mo aduna. Kono andi ko jaa ko ni, si ko singa ma. Ɗum ko naafigiyaagal, non ko singa ma. Ko ni waddirta la min e ɓeyngu an. Wi'a yo ɗaɓɓu assistant, yo ɗaɓɓu avocat. Miɗen mari droit gooto ɗo. He, mais, no e paka dugula honno? E paka duttu dugula honno? Miɗo sikkude ka neɗɗo jaka wanaa neɗɗo. A jaaraama. Aduna hara tippaali ka an. Farkama doon. Tigi hersi ɗo Grand John. Ko goonga goy andi, ko goonga Grand John haalni lan ɗo. Mi hersi mo few. Na ɗum ɗum ɗo ɗum annaaki. Oɗo kono non ɗum annorto mi nodda o Grand John mi jeejam. Parce que goonga, si a waɗiri ni andi ɗo mi waddindirɓe. Et pourtant le si debbo ari ɗo tewtike ɗin piiji, kanko e moodi makko ɓe haɓay.